Муркаш районӗнче республикӑри ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри предприятипе организацисенчен 32 ушкӑн хутшӑнчӗ. Яшсемпе хӗрсем хӑйсен пӗлӗвне ӳстернисӗр пуҫне вӗсене кулленхи ӗҫре мӗнле усӑ курмаллине ӑша хыврӗҫ. Ӗҫлекен ҫамрӑксен форумне хутшӑнакансемпе эпир те паллашрӑмӑр. Ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ пирӗн республикӑра тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Икӗ кун пынӑ слетра ҫамрӑксем ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ тата пӗр-пӗрин пӗлӗвӗпе паллашрӗҫ. Паянхи мастер-класра эпир пӗлтӗмӗр хамӑр законсене, ӗҫре мӗнле ӗҫлемеллисене. Эпӗ кунта иккӗмӗш хут. Питӗ интереслӗ. Кашнинчех Совет молодежи енӗпе интереслӗ программисем яраҫҫӗ. Халь вӑйлӑ темӑсем, нумай ҫынсам. Форумра тӗрлӗ профессипе тӑрӑшакансем ушкӑнсемпе ӗҫлерӗҫ. Пӗрисем ҫамрӑк тухтӑрсен, теприсем вӗрентекенсен ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенчен кашниех хӑйсем тӑрӑшакан организацири ҫамрӑксен канашӗн хастарӗ. Унсӑр пуҫне хула е район шайӗнчи акцисемпе уявсене те хутшӑнма вӑхӑт тупаҫҫӗ. Час-часах ырӑ ӗҫсем тӑвакансен шутне те ҫырӑнаҫҫӗ. Эпир кунта пуҫтарӑннӑ хамӑр пек ҫамрӑксене хамӑр пата чӗнмешкӗн, ҫынсене пулӑшма, ҫынсене шырама. Кунта пирӗн пек ҫамрӑксем нумай, кашни организацинчех хамӑр отряда чӗнмешкӗн. Паянхи кун пирӗн республикӑра ӗҫлекен ҫамрӑксен канашӗсем 130 ытла организацире пур. Ҫулсеренех вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫамрӑксем тӑвакан ӗҫсем вара курӑмлӑрах та сумлӑрах.